Indlela ekunzima ngayo ndiyabona oba ndiqhawukile. Ndithethe into ezimbini, Bible session to sermon construction. Siyaqhuba njengoba last week besisenza. Bendithethe into yanye ndisithi okokuqala ubungqina boba uThixo uyaqhuba ukukunceda ebomini bakho, ukukwenza umkhonzi wakhe. Mabubekho bona obo bungqina ukuze nabantu abakuvayo ushumayela ivangeli babubone ngokwabo kwebumini bakho ubungqina boba ngenene uThixo uyakunceda. Le nto yokuncedwa kwakho nguThixo yenza oba ukushumayela kwakho ivangeli kubonakale oba uyazama, uyaphila le nto uyishumayelayo, uyazizama ukuzinxwema kwizinto angamele umkhonzi kaThixo ukuthi abe kanti udyobheka zizo, ubonakale ebantwini ubungqina boba ilizwi likaThixo elisebomini bakho, uThixo sebomini bakho already ukwi-progress ukukwenza lo mntu onqwenela ukuba nguye xa ushumayela ivangeli. Ndathi ke okwesibini phambi koba siqhawuke, in the event that isono sakho sicacile ebantwini, uyaziwa oba noba nje ubizelwe ukushumayela kodwa nantsi weakness yakho, into yokuqala ekungenzeka oba uThixo ukubizela kuyo phambi koba uThixo akubizele kwihlabathi, kungenzeka uThixo ukubizela kuwe kuqala oba mawuqoqoshe ebomini bakho amabatha ukuze kufaneleke ukuthi abantu bashunyayezwe nguwe. Uthi uThixo kunyana kaAmram ngenye imini, Exodus chapter 3, Moses, Moses, khulula imbadada zakho ezo ezinyaweni zakho, kuba le ndawo umi kuyo ingumhlaba oyingcwele. Le nto ibonisa oba noba sidla ngokuthi xa sithetha ngobizo, uThixo kuqala ukubizela kuye so that uncamise, ungcamle ubungcwele, ufumane imfukamo yakhe ukuze ushumayele ilizwi lakhe, ufukenywe ngumoya oyingcwele wakhe. Kodwa okwesibini uThixo ukubizela kuwe ukuze uguquke wenze izinto ezifanele umntu obizwe nguThixo. If ke you are a man with an obvious sin, funeka umcele uThixo oba akuncedise in the process yoba ekubizele kuwe oba ulungisa amabatha asebomini bakho so that ulishumayele kakuhle ilizwi likaThixo. Ilizwi eli likaThixo xa uza kulishumayela, okunye it's very important, bazalwana bam, ukuthi abantu aba bakaThixo uThixo akuthuma kubo oba mawuyoshumayela kubo, ubajonge through the lenses of God, ngokweliso likaThixo. Ungaboni amasela, ubone amanxila, ubone abaphangi, ubone amabhada kakhulu, to a point yoba i-content yokushumayela kwakho icompromiswe kukwazi kwakho isono sabantu uThixo akubizele kubo, kodwa ubajonge ngendlela uThixo possibly abajonga ngayo so that ungabagwebi abantu uThixo akuthume oba hamboshumayela kubo, kanti uThixo iplani anayo ngabo yintoba. Basindiswe. Yatshona laa mandigabaze. Le nto ke ithetha ukuthi, bazalwana, noba le congregation ushumayela kuyo uyazazi izono zayo, kodwa bamba le nto ethethwa nguNorman Geisler. Uthi uNorman Geisler, "In order to make a meaningful statement about all meaning," thina bantu abashumayela ivangeli, "we must take an objective stance outside the culture." Le culture base kuyo is the culture of that audience oshumayela kuyo, kuba bangabantu abanjani, but ukuze ukwazi ukwenza isense in all meaning, you will need to step aside, ungavumeli futhe le nto yaziyo ngecongregation oshumayela kuyo oba iyinciphise iability yakho yokushumayela ivangeli, kodwa umcele uThixo oba akuncede abantu bakhe ubabone ngeliso lakhe. Le nto ikuncede ukuze ushumayele ilizwi lakhe kubo ngentobeko nangengqobhoko, njengoko uThixo enqwenela okokuba ushumayele ilizwi lakhe ngayo. Ngaske ndithi uxanduva lokushumayela kukunganciphisi evangelini kunoba kubhaliwe, ushumayele wena lesa. We are obligated, bashumayeli, oba sishumayele exactly ngokwendlela ekubhalwe ngayo, sishumayele singandisi side siyedishe eyethu ivangeli, sicompromise le nto uThixo ayibhalileyo ngababhali evangelini. Mhlawumbi ke mandithi uxanduva lokushumayela ivangeli, bazalwana bam, kukushumayela nokuphimisela iindaba zovuyo, iindaba zosindiso lukaThixo, usindiso oluphumelela ngokuncamisileyo through uYesu Kristu unyana wakhe. Uthi umpostile uPawulos xa esahlula into eluxanduva lwakhe kwizinto ezaziwayo ngabantu oba abantu ababiziweyo babizelwe zona, uthi kuba uKristu ankandithumanga kubhaptiza, wandithuma uKristu ukushumayela indaba ezilungileyo, kungabi ngabulumko bakuthetha, ukuze umnqamlezo kaKristu ungalanjathiswa. Ndicela ukuthi ke kuqala, bazalwana bam, ukushumayela ivangeli oku sikwenzayo, simele ukuthi xa sikwenza, sikwenze sisazi oba we have been crafted especially for ukushumayela ivangeli, regardless or not of into yoba bathini abantu, lithini ilizwe. Kanjalo ukushumayela kwethu ivangeli must not fall short under any circumstances, because of any reason existing under the sun, ngenxa yento yoba uThixo xa ebiza umntu ukuba makashumayele ivangeli, zube uThixo enenjongo yokusindisa ihlabathi through lo mntu ushumayela ivangeli. Nantsi ke into yokugqibela, siya kwi-sermon construction. Kubalulekile also ukuyazi injongo uThixo anayo ngehlabathi, injongo uThixo anayo ngomntu, injongo uThixo anayo ngemeko yexesha. Sishumayela ivangeli sisuka kumaxesha amathathu: ixesha lamaJuda eseladlula, ixesha likaYesu Kristu unyana kaThixo, nexesha lecawa. elingoku. Now we need to understand okokuba xa ushumayela ivangeli, awunawukushumayela ivangeli ungawazi amaxesha. Kukho into apha kwizibhalo ekuthiwa yeschatology, the theology of the end times, ingqiqo buthixo yamaxesha okuphela. It's very important oba ube kanti xa ushumayelayo noko unalo ulwazana onalo malunga nengqiqo buthixo yeschatology. Nezinye ke izinto ezisimple zokushunyayelwa kwevangeli ezifana nee-phrases o-atonement, oba u-atonement uthetha ukuthini, u-incarnation uthetha ukuthini, ujustification uthetha ukuthini, uredemption uthetha ukuthini, usalvation uthetha ukuthini, so that ukwazi ukushumayela ivangeli kakuhle, uzazi izinto emi ngazo ivangeli. Le nto ikukushunyayelwa kwevangeli oba imi ngantonina. Amagama engqiqo buthixo, as much as bakufuneka siwagade, angasilahlekisi silahlekane nokushumayela ivangeli le iBhayibhile, kodwa akho amagama engqiqo buthixo ekunyanzelekileyo oba siwagqale ukuze sikwazi ukushumayela ivangeli. Theology, oba yintoni loo nto itheology, kuthethwa kuthwani xa kusithiwa theology, bazalwana bam abazintanda? Ngoku ke singena kwi-sermon construction. Ulise mntu axhamzana mfondini lo mbhaptizi. Ndicela ke ukuthi it's very important ukusazi isimo oza kushumayela kuso ukuze ukwazi ukuqala isermon yakho. Awukwazi ukuyiqala isermon ungazazi oba ushumayela kubani, ushumayela ebantwini abanjani. Ndithanda ukwenza umzekelo ngeredio. Phaya ereyidweni sithi njengoba usasaza nje, ngubani lo usasaza kuye? Ungasasazi ngokungathi usasaza exhegwazaneni kanti usasaza emntwini oneminyaka eyi-23. So nalapha evangelini it's very important oba uzazi oba ngubani lo ushumayela kuye, so that you bring igospel in context. Bazalwana bam abazintanda, xa uzawuconstructa ke isermon, wenze ezi zinto ezimbalwa. Ndizowuthandaza ingekaqhawuki inetwork nelanga lingekatshoni. Into yokuqala oyenzayo, uyakhetha oba kweza structure bendithetha ngazo last week, ndisithi ngo behind the text, the text and in front of the text. Uzikhethele oba wena sesiphi istructure sokushumayela onqwenela ukubhala nokushumayela isermon yakho ngaso. Ndiyazithanda ezi zibini, uspade nesi bendithi ngu-introduction, application and conclusion. To make everything simple for people, all people including the non-Protestant people, masiye ke ngesi structure esingu introduction, application and conclusion. Si construct a sermon ngaso. Into yokuqala phaya kwi-introduction, xa ubhala isermon, uzibekela ii-points ezimbini kwi-introduction, only ii-points ezimbini. Ngaske ndithi the art of preaching the gospel is about deriving information from the sources in a way that will assist you in the process of preaching. Ukushumayela ivangeli, ubugqi bokushumayela ivangeli, mntakagqirhana, yimfihlo yoba i-information le uyikhupha njani kwezaa ncwadi unazo neBhayibhile. Le information uyibeke kule canvas ubhala kuyo isermon. Now phaa kwi-introduction zii-points zimbini ozenzela zona. Ipoint yokuqala, kuba kaloku ngaphandle kobugqi, bazalwana bam, bowukwazi ukhupha information from the sources, ukushumayela kwethu kulilize. Phaya kwii-manuscripts, ii-Bible commentaries, dictionaries and all sources that we use ekushumayeleni ivangeli, there's a lot of information. But when you have the art to derive information from those sources, bazalwana bam, you will not take everything for one sermon. You will take only the important factors that are relevant to the sermon that you are preaching for this day. Namhlanje isermon esizayiconstructa ineli lizwi likwincwadi yokuqala yabaseKorinte chapter 1 verse 18, kuba ilizwi lomnqamlezo libubudenge okunene kwabatshabalalayo, kodwa ke kwabasindiswayo thina ba lingamandla kaThixo. Now phaa kwi-introduction uthatha into ezimbini. Into yokuqala oyithathayo, bazalwana bam, yile ithi the purpose of the book, oba ithini injongo yokubhalwa kwale ncwadi. Remember last week bendithe as important as knowing in-nitty-gritties nee-details about umbhali wencwadi oba ungubani, kodwa incwadi zizinto zasestadi oba ibhalwa ngubani ayiloncedo kakhulu kwi-congregation unless ushumayela intshumayelo yebiography. Now ndithi into yokuqala that you oyibhalayo as ipoint yokuqala kwi-introduction, ithini injongo yokubhalwa kwencwadi yabaseKorinte? Ipoint yesibini neyokugqibela kwi-introduction, an expression of what the passage is all about. You outline or two things, bazalwana bam. Phaya ke kwi-purpose, masiye purpose of incwadi yabaseKorinte. Umpostile uPawulos weva oba ibandla elitsha lakhe awalakha eKorinte, balomfo umKiliki kuthiwa wayeyifounder yeli bandla laseKorinte. Now weva ke oba eli bandla lakhe lineengxaki ezinesono sesondo phakathi. Eli bandla has troubles that have to do with sexual behaviors. Yandiva bazalwane, umpostile uPawulos weva oba ibandla eliseKorinte awalenzayo, awalakhayo, awalimiselayo lineengxaki ezinento kwenza nesono sokuziphatha, ngakumbi kwimicimbi edibene nezesondo. Bazalwana bam abazintanda, xa ushumayela loo nto eva kwi-congregation, uyayigada ilanguage yakho, ungabi ngathi ngugaji apha kwi-Bible study, uthethe ilanguage that is acceptable in the context of your congregation. Ndiyanqanda bazalwana bam oba ukushumayela ivangeli oku sikwenzayo akusiniki gunya lakuthetha ilanguage ekrwada kwi-congregation. It's important that izinto sizibeke njengoba zinjalo kwi-congregation, kodwa in a gentle manner, nendlela ebonisayo uba singabantu abangabazalwana. Asebenzileyo uMoya oyiNgcwele kubo. Njengoba ke ibandla eli liseKorinte kucaca oba lalistrugglisha ngendlela yokuziphatha, ngakumbi kwizinto ezinonto kwenza neenkonzo zasentsithelweni phakathi, bazalwana bam abazintanda. Okwesibini, kuyaphawuleka oba ibandla eliseKorinte lalinayo ingxaki enento kwenza nokwahlukahlukana, i-division within the congregation. Lo mpostile uPawulos ke, ngefuthe likaMoya oyiNgcwele kaThixo nothumo lukaKrestu laseDamasko, wabona oba makabhale, ebhalela ke ibandla eliseKorinte. Ngasike ndichaphazele le nto ke, bazalwana bam. I-context ke yaseKorinte yaziwa ngento yoba ngaphandle koba babeziphethe mncu abantu baseKorinte, kwaphaya eKorinte kwakukho isithixo ekwakuthiwa nguVenus. Bazalwana bam abazintanda, umpostile uPawulos ke waya kumilisela uThixo eKorinte kukho eso sithixo singuVenus, ekuthiwa engengoVenus yedwa owayekhonzwa eKorinte, kwakukhonzwa nezithixo zaseYiphutha. Bazalwana bam abazintanda, nothisa oba i-context yaseKorinte was a cross section of abantu who are worldly minded, abanengqondo yehlabathi nabantu abanengqondo yobuKrestu. Mandithi ke now, ezi point ke zombini, the purpose nale yokuexpressa oba ipassage ithini, singena kuyo ke ngoku oba kuthiwani apha kwipassage. Sikwi-introduction, point number 2, the last point. Apha kuchapter 1, usukela kuverse 1 uyawuma kuverse 9, umpostile uPawulos ufundisa ngokuba kumiwa njani kuKristu, indlela yokuma kuKristu noba imeko zokuhlala neemeko zobomi sithini, kodwa ume kuKristu. Bazalwana bam abazintanda, ndiyafuna ukuthi, bazalwana, uninzi lwethu lushukunyisiwe yiCOVID, kodwa ebekho amadoda nabafazi ebemele ebebemana ukuthi kweli xesha leCOVID, noba umntu wethu wangaphandle uya esonakala, kodwa wangaphakathi uyahlaziyeka emandleni. Bazalwana bam, now iphase yokuqala ke elapha ku-chapter 1 inika amacebiso anjalo oba kumiwa njani kuKristu. Bazalwana bam abasintanda, kuba uninzi lwethu luyakwazi ukuma kuKristu during the summer of faith, kodwa we struggle ukuma kuKristu during the winter of faith. Bazalwana bam, now lo mpostile ke uPawulos ebezama oba ibandla laseKorinte lakheke, lazi oba kumiwa njani kuKristu, ethetha ke ezo zinto ezinobabalo lukaThixo phakathi. Mandithi ke kanjalo, from verse 10 up to verse 16, umpostile uPawulos ebekhuthaza, abazalwana bam, into yobana abantu baseKorinte babe banye. Yabona ke, xa ufika kule ndawo kwi-congregation, mos ndixuba apha ukubhalwa kwesermon nokushunyayelwa kwayo, noba nje ku-phase 3 sizawuzenza izinto zokushunyayelwa kwevangeli ncakasana. Now xa ufika kule ndawo. Yokuba divided kwebandla laseKorinte. UPawulos apha kwezi vesi uneendawo ezithi, "Ndiva abanye bethi mna ndingokaKefas, abanye bethi mna ndingokaApollo," njalo njalo, wahlukahlukene noKristu, njalo njalo. Into ebeyizama umpostile uPawulos yinto yobana ibandla likaKristu libe united, libe ngabantu abanye. Now xa ushumayela, bazalwana bam, it's very important into yoba uliwonise ibandla, oba xa li-divided uSathana uyakwazi ukuliqhekeza ibandla. Xa ibandla li-divided, alithandazi elo bandla, liyalwa ibandla eli-divided. Masigqithe singene ke kwipoint yokuqala kwi-application. Ndithe kwi-introduction ii-points zimbini: i-purpose yokubhalwa kwale ncwadi nento yoba kwenzeka ntoni kwipassage. Now apha ke kwi-application ii-points onozenzela ubuncinane zingantathu, mhlawumbi ke zibene, kodwa eyokuqala ipoint kwi-application is the critical interpretation of the text. Bazalwana bam abazintanda, the critical interpretation of the text, ukucaciswa kwelizwi olibekileyo ngokukodwa, critical interpretation of the text. We tend to be carried away by other things of introduction and other things as we passage and ignore the text. Oba ithi itekisi kuba ilizwi lomnqamlezo okunene libubudenge kwabatshabalalayo. Now umele oba kwi-critical interpretation of the text, noba uzawuyenza i-build up le yokuya kwivesi, kodwa i-congregation ikuve oba uthini uThixo kule vesi. Ezaa zinto ke ngoku othi wena xa esithi lo mbhali kuba ilizwi lomnqamlezo, you go on ke ngoku deeper, uyigrombe ivangeli oba uthetha ukuthini xa isithi kuba ilizwi lomnqamlezo. Deeper uyigrombe. Sivile oba chapter 1 zithini eza vesi yonke, laa build up uyenza yoba ufike ejithini ke ngoku kwitekisi oba uthini lo mkiliki apha. Bazalwana bam abazintanda, not that le vesi ndiyikhethileyo is in the context yokushunyayelwa kwevangeli. Now xa uPawulos esithi kuba ilizwi lomnqamlezo okunene libubudenge kwabatshabalalayo, kodwa kuthi thina basindiswayo lingamandla kaThixo, wahlula uPawulos, bazalwana bam, oba yintoni umahluko phakathi kwabantu abakholwayo nabantu behlabathi. Into yokuqala eyenziwa nguPawulos, wenza umahluko oba yintoni, noba ihlabathi ivangeli ningayithatha njengento yokudlala nento engento, kodwa yintoni into esahlulayo thina bantu abangamakholwa kwihlabathi? Bazalwana bam, uthi ke lo mpostile xa etolika loo nto ilizwi lomnqamlezo, xa esithi ilizwi lomnqamlezo, bazalwana bam, esazulwini saloo ntetho umithi into yoba lilizwi losindiso. Xa esithi ilizwi lomnqamlezo, into yokuqala ayithethayo uthi ilizwi losindiso. Okwesibini, xa esithi ilizwi lomnqamlezo, uthi lilizwi loxanduva, bazalwana bam, ngoba xa kutolikwa umnqamlezo unamacala amabini. Umnqamlezo unecala lomthwalo, umnqamlezo unecala loxanduva, umnqamlezo kwelinye icala, umnqamlezo funeka wothulwe imithwalo, kwelinye icala umnqamlezo funeka uthwale uxanduva. Bazalwana bam, nawuxa esithi umpostile ilizwi lomnqamlezo, uthetha ukuthi umpostile uPawulosi into esithunywe yona oba siyibhekise kwihlabathi uze lisindiswe ingabonakala ngathi into engento yomJuda obulawe eKalvari, kodwa ngale nto uThixo walinyothula ulwamvila lwesono lasindiswa ihlabathi. Know this, bazalwana bam, ndenza le nto ekuthiwa i-exegesis of the text in my context. Xa wena unothunywa ushumayela le verse, you will do the exegesis of this text in your own context, bazalwana bam. Now, xa esithi umpostile uPawulos, ndikule ndawo ekuthiwa ngu-critical interpretation of the text, xa esithi ilizwi lomnqamlezo okunene libubudenge kwabatshabalalayo, kodwa apha kuthi lingamandla, utolika le nto ithethwa nguKrestu ngalaa mhla amaGrike, Johane 12, ayefika eJerusalema esithi uFilipu waseBethesayida, "Nkosi, singabona uYesu." Bazalwana bam, wathi uYesu, usiyakhumbula ngalaa mini, bazalwana bam, wathi le nto ibubudenge kumaJuda, kodwa kwabentlanga, that is kumaGrike, iluncedo. Bazalwana bam, ndicela ukuthi ke ilizwi lomnqamlezo in its nature, bazalwana bam, kwabanye into engento, kodwa kwabanye lilusindiso. Bazalwana bam, yile nto ngePasika uva abashumayeli besithi kulaa ndawo yebhada, ubave besithi umnqamlezo yipoint apho abangavaniyo babazizihlobo, bathi abazintshaba abavanayo babe zintshaba, ngoba umnqamlezo is a place where you get to get a choice. Andiniyeke kuba kuhlwile, mhlawumbi ndayeka phakathi le yale sermon construction, kuba kumnyama apha kule ntaba ndize kuyo. Kodwa ndicela ukuthi xa ndiyeka, uthi uPawulos, bazalwana bam abazintanda, le nto ivangeli ibonakala ngathi inezinto ngezinto ecriticizwa ngazo lihlabathi yebafondini, le nto ebonakala ngathi ine-loopholes ivangeli, ekuthi xa ibhencwabhencwa, iphicothwa ivangeli, kuphunywe. Nezinto ngezinto ezinobangela oba ungayamkeli. Bazalwana bam, ivangeli, uthi umpostile uPawulosi, sisindiswa ngaloo nto. Le nto apha kuthi ingamandla, bazalwana bam, ingamandla. Yile nto avele wathi umpostile uPetrose phambi kwentloko zecawa, bazalwane bam, wapheca izandla uPetrose wathi sincinwa ngomsebenzi wokusindiswa kwabantu. Ngalamhla ingqibelisiqhwala nasindiswayo, wema noMbethesayida wathi lo enimbonayo, enimaziyo, nimomelezile igama leNkosi, kuba ilizwi lomnqamlezo libubudenge kwabatshabalalayo. Kodwa apha kuthi, uthi uPawulos, lingamandla kaThixo. Notice xa sithi apha kuthi thina abasindiswayo, bazalwane bam, uthetha ukuthi umpostile uPawulos silapha nje, bazalwana bam, elufefeni lukaThixo, siziswe lilizwi lomnqamlezo. Uthetha ukuthi xa belingekho ilizwi lomnqamlezo, ngesasingazange sikholwe. Sakholwa ngenxa yentoba kwathi xa kutolikwa oba unyana kaThixo wasipheca isandla wathi, "Bawo, baxolele, ngoba bayazi into abayenzayo." Bazalwane bamu, ngaphakathi kwethu kwavakala ingoma omwisilethi, "Ndingadlulwa, Nkosi Bawo, ndingashiywa, Nkosi yam. Uyabiza, ndiyanqwena, sundibize ndize nam." Nantsi ke into yokugqibela, nantsi ke into yokugqibela, ndizoyeka lo mcimbi. Nantsi ke into yokugqibela. Xa ukwi-application uyenza le nto ndithi ngu-critical interpretation of the text, funeka ke also upoint yesibini, bazalwana bam, upreparishe the art to reference, to use Bible references, to use that Bible references, bazalwana bam, to expose further the meaning of the text, oba ithetha ukuthini le nto ethethwa ngulo mbhali xa esithi kuba ilizwi lomnqamlezo libubudenge okunene kwabatshabalalayo, bazalwana bam, kodwa apha kuthi lingamandla, lingamandla kaThixo. Iva xa ndikubonisa oba setyenziswa njani the right Bible quotations to expose the text. Iva uIsaya chapter 53, bazalwana bam abazintanda, besibathina ungobanjezelwa nguThixo, ungocinezelwa nguye, kanti ubetho noba sibenoxolo noThixo noba phezu kwakhe. Athi kuIsaya athi siphiliswe ngemivumbo yakhe. Le nto ithetha ukuthi izinto zikaThixo ihlabathi lingacinga oba azinto yanto, kodwa kuthi ziluncedo ngokwenyaniso. Nantsi ke indawo yokuqala, ngaske ndiyishiye as ipoint yokugqibela kwi-application. Xa ugqiba ke ukwenza le nto sithi yi-Bible references kwi-application, mayibekho ke ngoku, mfo kaMgijima, rhotso mfondini, mhlobo wam omdala, mayibekho kule ntshumayelo yakho into ethi uphandile. Iza nayo ivangeli ezantsi, sive oba uphandile lo mshumayeli. Suyithatha for granted congregation, ushumayele simple gospel yodwa. Phanda to bring inyaniso encamisa yevangeli. Ipointi yesithathu leyo, ungene kwi-conclusion. Zimbini izinto kwi-conclusion. Kuhlwile bafondini, sawudibana kule veki zayo. Andiyigqibanga le Bible session, sawudibana kule veki zayo. Zimbini izinto kwi-conclusion: the Christ centeredness of your sermon, yinto yokuqala kwi-conclusion. Kulilize ukushumayela ivangeli kanti le nto uyishumayelayo ayinaYesu phakathi, kuba uthi uYesu kubafundi bakhe, "Mna ndingumdiliya wenyaniso." Asithethe nento zamasebe abe nele ndawo ethi ngoba bonke abeza kubawo, akukho namnye kubo uzayo kubawo engezi ngam. Now i-art neprinciple yokushumayela informs us oba ukushumayela akuyonto ngaphandle kukaKrestu. Bazalwana bam, ungabaquota ooMosisi, ungabaquota ooEliya, ungabaquota ooHoseya noNehemiya, kodwa esazulwini sentshumayelo funeka bekho uKrestu. Uthi uPawulos emva koba edakane into evakaliswa ngabanye, kodwa athi, "Thina okwethu sivakalisa uKristu ebethelelwe emnqamlezweni." Bazalwana bam, into ithetha ukuthi, bazalwana, xa usayisonga intshumayelo, the crucifixion of Christ, the suffering of Christ, the resurrection of Christ, bazalwane bam, mention something about all of those or about at least one of those. Then ke ngoku ungakwazi ukuyisonga intshumayelo. Akunancasa kakuhle bashumayeli xa sishumayela ivangeli simshiye uKristu ngaphandle. Bazalwana bam, ngaphandle kwesemoni esishumayelayo ngepasika, bathi abashumayeli xa bethetha ngoYesu wayengenandawo endlini yabahambi, wasalelwa esitalini samahase ngoba engenandawo endlini yabahambi. Ekushumayeleni ke sithi intshumayelo engenayo uKristu ayinamandla. Bazalwana babo, babushumayela ntoni, kodwa the center yokushumayela kwakho mayibe nguKristu. Azike into yokugqibela. Alright, ke ngoku shumayela, washumayela yonke loo nto ishumayelayo, shumayele, so what? Uthi masithini ke ngoku? Nantsi yakhe into endivala ngayo namhlanje. Sithandaze. Njengoba ushumayele kangaka nje ke ngoku, thina uthi masithini? Sihleli kuloo ndawo ke ngoku, masithandaze kumnyama ngoku. Siyabulela, Nkosi yam, ngokusithanda nokusisikelela, noba ube yinxalenye yale nkonzo. Makubekho kuwe uzuko nembeko, Thixo wethu oyingcwele. Zeluthi ke nofefe lwenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo nguyise, nobudlelwane noMoya oyingcwele luphumle phezu kwethu sonke ngoku de kube ngunaphakade. Amen. Masidibane next week kwisession 3, yaba isession yokugqibela phaya. Ku-next week kwisession 3 sawuthetha nge-procedure of preaching. Namhlanje besithetha. Nge-art of writing intshumayelo yakho, into yoba zimbini ii-points kwi-introduction, zintathu kwi-application, zimbini kwi-conclusion, ugqibela ubhala isemoni yakho. May God bless you. Thank you.